Ҫурт тӑррисенчен тумла юхать, ҫынсем кӳлленчӗксенчен пӑрӑнса утаҫҫӗ, урамра ӑшӑ йӗпхӳ пӗрӗхкелет. Хӗлӗн пӗрремӗш уйӑхӗ вӗҫленнӗпе пӗрех, ҫанталӑк вара ҫаплипех ҫемҫе кӑмӑллӑ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче Чӑваш Енре мӗнле ҫанталӑк пулассине эпир республикӑри гидрометцентрта ӗҫлекенсенчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Хӗллешӗн хальхи ҫанталӑк питӗ ӑшӑ шутланать. Ҫак кунсенче йӗпе юр, вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫумалла, сывлӑш температури кӑнтӑрла та, ҫӗрле те пӗр пек. 3 градус сивӗрен пуҫласа 2 градус таран ӑшӑ. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ ытлашши сивӗ пулмӗ. Вырӑн-вырӑнпа юр ҫӑвать, тӑман вӗҫтерет. Ҫил кӑнтӑр енчи ҫеккунтра 8-13 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле 2 градусран пуҫласа 7 градус таран сивӗ, кӑнтӑрла 0 градусран пуҫласа 5 градус сивӗ пулать. Кӑрлачӑн малтанхи 3 кунӗнче 5 градус таран сивӗтмелле, унтан сывлӑш температури татах чакӗ. Ку хӗлле ҫанталӑк вылянчӑк, апла пулин те шартлама сивӗ кунсем пулмӗҫ. Ӑшӑ хыҫҫӑн сасартӑк сивӗтсе янӑ вӑхӑтсенче асӑрхануллӑ пулмаллине асилтереҫҫӗ гидрометцентрта. Шуса ӳкес аманас хӑрушлӑх пур. Кӑрлач нарӑс уйӑхӗсенче сывлӑш температури йӗркене кӗмелле, 10-12 градус сивӗ пулмалла.